ʻIkai ke te foka Naomi ki he meʻa. Mai Lusia ki lalo. Faitai mai pē ko kamata. Ko e meʻa tanga ʻo Tīkoni Palau. ʻAi, mai muʻa fale. Kasilita ē. Ko e siʻi finemātuʻa ko ē ko e ō mai ke fiefia. Is it on? Yeah. Yeah, we just have a spoon. ʻIo. Tamsia ko e tuake. Yeah. Kāinga Fisi ʻo Palautuli, ʻa e motuʻa Fisi ko ē. Pea ko hono tuofefine pē taʻahine ko e taha. ʻAi ke hulu ki ai. ʻO tuʻu maʻu ke ʻaho mo taha. Ko e motuʻa Fisi ko Joe. Ko e tamai ia ʻa Palau ʻi Fisi. Mo hono tuofefine pē ko ē, ko Liliani, naʻa na toki lava mai pē mei Fisi. Both of us coming from Fiji. ʻIo, hulu atu ai. Te ke ʻalu hulu ē, kātaki te ke ʻalu hulu ē, mātuʻa ko ē ʻi mui ko ē. Ko e fanga tama ia ʻa Palau. Ē? Tali pē ke na fake. ʻOsi maau mo tovi ena. Sai ke fetuku. Ko ia tau ngaahi meʻa taʻomi ā. Uhi, uhi. Is it working? Yeah, it's on. All right. ʻIo. ʻIo, ʻE toe kiʻi taha siʻi atu pē, kiʻi taha siʻi. ʻIa, haʻu ki hē, haʻu ki hē. ʻIa. ʻIa, tala. Taha mai pē, ē? Tonu eni tuʻu ia. Ko ia pē. Naomi, please. Ko eni muʻa ai, ē? ʻIo. ʻAlu atu, ʻalu, ʻalu. Ko ia. ʻAtā pē ʻalu mei muʻa ʻatā. ʻIa. Okay. Haʻu mei mai ē. Is it working? ʻIo, haʻu ʻi mui. ʻIo, ʻio. Ka ko ia pē ʻo vala pē ai. Naʻe ʻo vala pē ai, pē ai, ka haʻu ʻi muʻa. ʻAi. ʻAi, ka tau haʻu ʻaki pē, ʻana haʻu ʻi muʻa. ʻAi, vale ti, ki tau ʻaki pē ki he. ʻAi. Mai ka toke ki ai ia. Ki muʻa ka. Kapau ʻe ʻalu hake ʻo mai step. ʻIo. Sai pē ko e motuʻi koloa eni e kau tīkoni ʻe toko tolu. Palau Visesio Palautuli, Tomaʻa Kinoʻasuʻaki, pea mo Siaosi Tonga. Ko ʻenau meʻaʻofa eni maʻa e Kātinali, ʻoku ō mai kāinga foaki ʻa e houa ko eni. Mālō. Mou mai. Mou mai kau sea pē. Tina. Mou mai. Mou mai. It's all right, just come in here. Sit down a moment. Ko lau mālie kau tīkoni. Mālō e lelei kau ngā fononga he tui. Fakatulou atu Falefā. Ngā tapu kotoa fake atu kāinga foʻou fifi e talitali lelei kotoa. Foki mo fai mai. Mai toe ngā fāmili mo kāinga. Pea malumalu pē meʻa ʻoku ʻi ai. Lala ai hoi. Fakatulou atu. Tapu ki he Vunivalu ngā fifi ʻo e taka ʻi he ope. Ko e hau toka, ko e hau malu. Ko e kavaʻulie ʻene tō malama, ko e fakatuʻamelie. Ka ko e tolu ʻiliki seini koula ʻo ʻitāniti. Tamai, ʻAlo, Laumālie. Tulou mo e ʻapi tupuʻa e lotu. ʻOku makatekina ai ngaahi konga koula. ʻE mataʻitofe mahuʻinga Siasi Katolika ʻo Tonga. Tapaki ʻo Lovaʻā. Ko e kiama ka ko e ʻalomuʻa. Ko e fakalāngilangi ʻe ʻOtua. ʻEiki Katinali. Ka ko e tangataʻeiki ʻepisekopo, Taiosisi Tonga mo Niue. Te waki a Malupo. Falefā. Tō malanga. Tapu ki he kau tīkoni. Makatuʻunga ai tau alolo. ʻApi ko kāinga foʻou. Tīkoni Siaosi, Telefoni Tonga. Tīkoni Toma ʻAkino ʻOpeti. Tīkoni Visesio Palau Tuli. Tulou mo e ngaahi kepiteni katapua. Ne huelo mei ai ʻa e ngaahi maama mahuʻinga ʻaho ni. Tulou mo e ngaahi fāmili. Kau tīkoni ʻe tolu ko eni. Mālō pē mo tō malanga. Pea muʻa ke u kiʻi fakalaka atu pē muʻa he ki he ʻOtu Laine Toputapu. Mo e ʻOtu Langi ʻo Muʻana. Mo e tala kakato e fonua mo e vaʻe ʻo Matoka. ʻOku tau ʻa te ʻIkava atu pē muʻa he ʻaho ni. ʻI ua ki ha feʻunga mo taau. Ke fakafotufotuaki. ʻIsa ē, mei he ʻOtu Mamaʻona, Taki mo e Aka, Nāfāfā, Funga Vailahi, ka moʻoni hono tala. ʻOku pehē ʻo Māʻepa e lolo ʻa Laevalu. Pea tala ai, ʻapi ko Lotomuʻa ʻi Lapaha, hake fangalongonoa. Ko e hounga atu he ʻaho ni mālō pē mo tō malanga. He ngaahi fisi koula, ne fai hono tohi feʻunu fakatatau. Mo fakanaunau pē hono tala, he pehē ange mai, ʻe fai folau ange ha ʻīkale ʻo puna ki fofonga e laʻā. Katinai. Ko e fakafetaʻi ʻa e ʻaho ni, ko e pulu ʻe tuku ʻa e ʻOtua Tamai Mafimafi. Kae fai ʻetau fetuku. Pea mo e ʻomai mei he langi ha fakafetaʻi lahi ki he ngaahi hako tupu. Tau mai ko ē. Manatu melie pē ki ai e feituʻu na. Mole ʻa e kau tangata ʻi Pātele. ʻene kau ai siʻeku fānau tama. Ne mamaʻo atu. Ko e tamai ʻApalahame. Pea ʻoku fie folau pē ngaahi vaka ia. Ka ko hono tohi ʻoku kei pē pole. Ke ʻi ai ha taha ʻe toe heka ki vaka. Ko e toko tolu ko eni. Tō malanga pea mo Malupou. Kuo nau ō nautolu ki Tepi. Pea ko ia ʻe fakafetaʻi e ngaahi fāmili. Nau lolotonga ʻi he lakanga ko e tīkoni. Tīkoni pē ia pē. Ko ia ʻe fakafetaʻi. ʻOku ʻikai te u mataʻika fai he pupuʻa. Kau fili ia muʻa mo e lili. He ʻi ai e ʻaho ʻe lau ai ʻa e feʻunu. Fai hono fakaʻingoʻingo. Pea kau ai ʻa e ʻOtua Tamai Mafimafi. ʻUhinga ia ʻeku ʻi heni. Ke u lele mai ko e fakafetaʻi pē. Tama ʻoku hounga ʻaʻaku ngāue. Mo palau lahi. Siʻi ngaahi tamai. ʻE fetokotolu ko ē. Meʻa pē ʻoku mau lau, ʻoku mau fakafetaʻi. He kei faingamālie ʻa langi ka ne kei ʻomai, ʻi he kei laumālie lelei ʻa e kātinai ʻo e ʻaho ni. Mau lele mai pē. Ko e kiʻi feʻunu ko eni naʻe tā mo tuʻu fakatatau. ʻOku ʻikai ko e ʻomi ia ke fai ʻaki fakatatau ʻa e ʻofa pea mo e ngāue. Ka ʻoku hounga ki he kau tīkoni mo honau ngaahi fāmili, nau fanga mei hiki tama, ko e ʻotu kakala ʻo e toko tolu ko eni. Ko e fakafetaʻi ʻa e ʻaho ni, tō malanga pea mo mālō. Mau fakatauange pē ʻe toka mai Māfimafi ki he ʻaho kuo poloʻi ke fai ai hano fakanofo ʻo e kau tīkoni ko eni, ʻo e kau tangataʻeiki pātele. Manako maʻu pē toʻo malanga, ʻo malu pō, taimi pē ʻoku meʻa ai ha tangataʻeiki pātele, pea ʻoku kehe hono fakatapu, tapu ʻe tangataʻeiki pātele mo e faʻahinga tapu. Ka toe meʻa ai mo e kau tāupoʻou, taʻahine tāupoʻou mo e kau moʻui fuakava. ʻOku molumalu pē ʻa e hingoa ʻiate ia. Pea ʻoku ou fakatauange ki he pue ʻoku fai ʻe he kau tīkoni ko eni. Ka ko ia, ʻa e mau talamonū atu, malu pō, ʻo toʻa malanga, ʻofa ke toka mai Māfimafi ki he tangataʻeiki kātinale, fakahoko ʻa e misa tāpuaki mo e hilifakinima fakanofo ʻo e kau tīkoni ko eni, Laumālie Lelei ʻapi ko Kāinga Foʻou mo e finangalo. Ka lea ʻa e feongo mo taau, he ʻoku siʻi pē ʻoku lou fātai ka ko e fēfē ni e paki. ʻIsa ʻisa sinai tākala ke mai papi panapava. Pau kia lou aʻa. Mau hūfanga he malu ʻo e tala. Leva leva. Mālō. Tapu ki he takafalu ʻo loto langi. Ka ko e ʻOtua Māfimafi ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki he tangataʻeiki kātinale, Tonga mo Niuē, Soane Patita Painimafi. Ka ko e fuefueloa ʻo ʻetau fononga. Fakatapu ki he kelekele tupua, ʻapi ko Kāinga Foʻou. Fakatapu atu ʻo e fakatapu ki he kau tangata tīkoni. ʻOku makatuʻunga ʻi he ʻaho ko eni. ʻOku ou manatu ki he kau poto mei he hahake, ʻenau fekumi ki he fetuʻu. ʻUo Lafonua. ʻOku pehē muʻa ke u kiʻi ʻofonga atu ʻa e tangataʻeiki kātinale he hoʻatā ko eni. ʻA e fakamālō loto houngaʻa. ʻAlo e ʻofa. Mālō e namoa. Mālō e fanafana meʻa. Mālō e fakaʻolunga he kailoa. ʻAho ni kuo ongoʻi kuo ngali tangata. ʻI kuo pouaki pe ko ngali tangata e kau ngāue ʻa e siasi. Teuteu ke toho e vaka. ʻAho kei mo e kau ʻalomuʻa. Kuo fai hono polo, ʻe mo hono teuteu mei he ʻapi ko Kāinga Foʻou. Talamonū atu ki he ngaahi fāmili, kāinga, maheni, pea kinautolu ʻoku nau siʻi fononga mai mei he fonua mamaʻo, ngaahi fonua muli. Mālō e ʻofa, mālō e poupou, pea mālō e tui ʻOtua. Ko ʻetau fakamaʻu fatu ia. Ko ʻetau ʻaʻalo ha vaka, tau taumuʻa taha. Fakafetaʻi, tau kau fakataha he vaka ko eni. Mālō atu, mālō e fola nima, mālō e fakaongosia. Fakatauange pea mo e ʻEiki ke fakapulupulu ʻa kimoutolu. Fofonga pea fakafonu mai ngaahi ʻoa, ngaahi kato e ngaahi fāmili. Pea ʻoua naʻa tuku ʻetau fehufakiʻaki. Ko e ngaahi ko e tolu ʻi hai tau te tuʻa ki ai. Ko hoʻo lotu, ko ʻeku lotu. Tau fakafehokotakiʻaki. Pouaki e fatongia. Mamafa mo kāfakaki. ʻAmanaki ke fakahoko ki he kau tangataʻeiki ko eni. Ko ia ʻi Ulaga-fonua. Ko e fonua motu. Kau fefine. ʻA e fofonga ʻo e tamai. Fai ʻa e pouaki, lango vaka ʻi he hoʻatā ko eni. ʻE kia lea e tala ki tuʻu. Kole pē muʻa ke hūfanga he talamalu ʻo e lotu pea mo e fonua. Maʻa e vaenga fā Kauhalaʻu. Tuku ange ki he tangataʻeiki katinali. Fai hotau fakamāʻopoʻopo he hoʻatā ko eni. Leveleva e malanga, tau tau atu. Fakatapu kuo aofaki, fakatulou atu ai, mo hono kakato, mo hono molumalu. Kuo tomuʻa fofola he fetāpaki, fakafefotuʻaki, fakamatala e fotu kuo fai. ʻAtā mo ʻoku faingamālie ko eni, mālō atu mālō. Fakafofonga e fakamālō ki he ngaahi fāmili. ʻA e toki foki mai mei Fisi, mei he ʻapi. Kae hoko atu ai e fatongia hono teuʻi e kau tangata ko eni, kau tīkoni. Lava ia e taʻu ʻe 50. ʻI Pelikoula e ʻapi ko ia. ʻE lau pē he kau seminālio ko e ʻapi ia hono ua. Ko e teu tangata. ʻIkai ke ua pē, hono moʻoni ʻoku lōlahi ʻa e ngaahi faʻunga, ko e ngaahi ʻātakai, ʻo teu pē ko e ngaahi ʻapi. ʻI tānaki atu e muʻaki ʻapi, ʻa ʻapi naʻe na moa, pea ohi ai, pea fanauʻi ai ʻa e toko tolu ko eni. ʻOku fie vahevahe pē ki ai koeʻuhi ko e houngaʻia mo fakahoko e fatongia e ʻuluaki ʻapi. ʻA ia naʻe fakalanga meʻa ai e fie foaki mo luva kakato ai e toko tolu ko eni. Ia ʻosi. Alao, Tonga. Pea ʻoku fakamolemole tuku ʻa e fakamālō kuo fai ʻe Malupō. ʻA ʻene fakafofonga ke hokohoko atu ʻa e fatongia fakaeʻapi pe fakaefaʻunga foʻi tangata ʻoua ʻe tuku. Naʻe tāpakina pē ʻa e akonaki ko ia ʻi he kātoanga Siupeli Koula ʻo e ʻapi, ngaahi taʻu lahi, naʻe hiki atu ki ai hoʻomou fānau tama ʻi Fisi. ʻO vakai atu ki ai e tangataʻeiki Fisi ʻo Kuiheni, fakamoʻoni ia ki he ʻapi ua ʻo e kau tangata ka ko hoʻomou fānau. Just sharing, I just came back from Fiji. Celebrating Golden Jubilee of the so-called second home for our young men from Tonga sent, and thank God for the blessing. Still, some young men, even women in the religious, still have the courage to say yes to God. I'm still feeling the warmth of the welcome that these men used to experience each time they come to Fiji, our second home. And it was emphasized in the celebration, or rather, remind the gathering that it's not only the setting of Fiji, the so-called Pacific Regional Seminary, as so significant in their life, but primarily is the home where they were brought up. As I say, consider seminary as our second home. Nau vale for being here. Ke fakamanatu pē ki he kau tangata ni. ʻE fai fakapaea, ʻe muimui ki he fakaongoongo ki he ui ʻa e ʻOtua ʻi Fisi. Ka ke ʻi ai pē kau tangata mo e kau fefine, ngaahi fāmili. Ne hangē ne nau fetongi mo e ngaahi fāmili ʻi Tonga. Ke hā, ke oki, tokangaʻi kinautolu. ʻIkai ko e akoʻi kinautolu ke lahi e faka-Tonga, hangē pē ko e fakatapa, kapua, ʻo ki Fisi te nau. ʻI konga pē ka ko e foʻi akonaki ē, ʻe fai makehe ki he toko tolu ko ē. Fakasiʻisiʻi ʻa e inu kava. Kava Tonga. ʻIa pehē pē ki he ʻolo kaholo. Ko e taha e vahevahe naʻe fai he kātoanga Sipeli Koula, vahevahe ʻa e ʻepisekopō, ʻo Pangopango. Koeʻuhi ko e palopalema ʻo e ngaahi pole, ʻo e ui ke faifekau. ʻOku poleʻia ia. ʻOku ʻosi hiki tō e pole ia mo e fakatauele, fakahala. Pea meʻa ai e ʻepisekopō ne pehē. Ko e Sipeli Koula, kātoanga ʻe foʻi uike ʻe taha. Ko e ngaahi vahevahe, felāveʻi, ʻosi e taʻu ʻe 50, ke siofi ange pe ko e hā hono ngaahi ola melie, pe ola tamaki, tafaʻaki kae saupulu ʻa e ʻapi ko eni ko e seminālio. Fakamamafa naʻe fai e meʻa ʻepisekopō, fakamanatu. ʻOku ʻikai ko e seminālio pē taha ʻe makatuʻunga mei ai ʻa e lelei pe ko e ngaahi pole. Ko e ngaahi faingataʻa kehekehe ʻoku tau aʻusia, heʻikai te u lave ki ai, mou ʻosi meʻa ai pē mo hotau fāmili. ʻOku tau fiefia he taimi melie ai, fotu mai ʻa e fua ʻo e tōnunga ki he ui ʻa e ʻEiki, pea tau toe mamahiʻia ʻi he ngaahi fua tamaki ʻoku ʻikai fakahoko lelei ʻa e fatongia. Ka ko e meʻa ʻa e ʻepisekopō ʻoku ou toe ʻomai. Ko e ngaahi sino kehe, pe ko e kolo, ko e palokia, pe ko e fāmili, fiemaʻu ia ke toe tokonia kinautolu, ke hoko atu ʻenau tokonia ʻa e hokohoko atu e moʻui ʻa e kau faifekau. ʻE tau ʻi he māmani, hangē ko e lave kamataʻanga. ʻE fakatou fononga pē ʻa e tokonia, ʻo e ngaahi meʻa te tau fai ʻoku ʻikai poupou ia ke tokoniʻi ʻa e kau tangata. ʻOku ʻomai pē kiʻi pōpoaki ko ia he toe fai pē lave ki ai ʻi heʻetau kātoanga fakanofo. Koeʻuhi ke ʻoua te tau papaʻi valea, he ko e kamata pē eni. Fanongo ki he ʻīmisi ko e toʻo e vaka ki tahi. Pea ke fai folau ia. Ko e pole moʻoni ia ʻoku ʻi he vaha folau. Fakaʻamu, mou tokoniʻi kimautolu mo kinautolu. Pea ʻosi meaʻi pē kimoutolu ʻa e tokoni ko ia. Mou hanga hiki kimautolu, hangē ko e meʻa mo e tapa ʻa e matāpule. Pea lelei pē hoʻomou fakaʻapaʻapa, meʻa mai pātele, mālō e laumālie tāupoʻou. Ko e konga pē ia ko e kiʻi fakaefonua ko e hā hono ngaahi tala mo e kamataʻanga. Ko e pole kia kimautolu ke tau fekauʻaki mo kimoutolu. Ke mau hiki tō e fai fatongia ke taau e fakaʻotua, pea mo e fakahikihiki mo e fakalāngilangi ʻoku mou fai. Kae ʻikai ko ha faʻahinga tōʻonga he ʻosi atu pē ʻa e kātoanga mo e ngaahi konga fakatuʻasino ʻoku lelei pē ia. Pea tau sio leva ki he ʻauʻaufoe māmālie e kau faifekau ʻe niʻihi. ʻAi pē ʻoku tau mamata ki ai. ʻIkai ko Tonga pē, ʻi māmani. Ko e kole ia, hoko atu ʻetau fetokoniʻaki. ʻI tānofo atu, ʻalu atu ki he palokia ta, ʻosi ʻemau misa, mau mai fai ʻemau ʻi Kava pē, ʻi siʻisiʻi ka mau mātuku. ʻOange leva e lū ko ē ʻa e pātele ko ia ko ʻena fafanga fakaʻaho. ʻOku hapai hake fuʻu katuni. Katuni, kau mālohi e uo. Naʻe ʻomai pē ia ʻikai ke ʻamanaki nautolu te u misa atu pau ia. Manatuʻi ko e kau mālohi ko e meʻa pē ʻoku lelei. Ka fakaʻaongaʻi lelei. Ka ko e hapai hake ko ia, ʻa ia ʻoku ʻikai ke mate tai palokia naʻe folau. Ko e ongo tangata pē naʻe toki fakanofo. Kau pehē. ʻE mālie e hoko eni, kau fakatokangaʻi, kae fai ʻaki e fetapa fetokoniʻaki, ʻa ia ʻoku ou fai atu. Tau fetokoniʻaki. Mou fai e meʻa te mou tokoniʻi ai kinautolu, ke hokohoko atu pē ʻa e ohi naʻe fai he ʻapi hono ua pē, ʻa e seminālio. ʻE ʻi ai e faingamaʻu ko ʻene ʻosi pē seminālio ʻi Bankstown pea ʻosi ʻikai. Ko e kamata pē. Mou lea, ke meʻa tonu mou lea ai kia nautolu. Poupouʻi ʻa e meʻa ʻe langa hake, ka ʻoku ʻikai ko ha meʻa te mou ʻilo. ʻOange pē pea toki hoko ha meʻa pea tau toki. ʻOange ko e meʻa ʻe piko pou ʻi Fisi. Ko ʻetau siasi, ko kitautolu kotoa pē. Ko ʻetau fānau. ʻIkai te tau tuhu ki he seminālio, te tau tuhu ki he toe ʻapi, tau tuhu kia tautolu kātoa. Ko ʻetau fānau, ko ʻetau kau faifekau, ko e kau tāupoʻou. Fakamolemole naʻa ku hehema ki he tafaʻaki poʻupoʻuli. He ko e momona fakaʻofoʻofa e ui, taʻefakatatau ai. ʻI hono fakahoko tōnunga, ʻofa ki he ʻEiki, fakamuʻomuʻa ia. Lau e Pelevālio, lau e Losālio, ʻoku ʻikai ko e kava Tonga, ʻoku ʻikai ko e kakai kehe, pe ko e langa fale. Te tau mate vave ai kitautolu, te tau fokoutua. ʻA ia pē tau sio ki ai he ʻaho ni. Fakamolemole ko e fakalotofaleʻia pē eni. Kae fakahoko hangatonu ʻa e pole ko eni. Kau tangata manumanumeli, sino lelei. Tau ke molemole hotau kili fakaʻofoʻofa. Kapau ʻikai, tau laki Fisi mo e kaungā seminālio pē taimi ko ē. Lava kau tama ʻo aʻu pātele, e kau tama nei. Fofonga motuʻa ange nautolu ʻiate au. ʻOku ou ʻilo pē, ko e kava Tonga, kava mālohi, ko e ngaahi ʻulungaanga kehe. Te ne hanga ia ʻo fakaʻauʻaufoe pē ʻasi ia ki tuʻa. Pole hangatonu pē ia ko hoʻomou fānau ko eni. Ko e fānau, ko ʻetau fānau. Tau fetokoniʻaki, moʻoni e fetāpaki, fakafiefia, ʻoku ʻikai ke ʻosi eni. Ke hoko atu fononga. Fakamuʻomuʻa ʻEiki, ofi ki ai. ʻA e fiefia leva kakai ʻOtua, ʻi heʻenau ongoʻi langa hake. Teuteu ʻenau malanga. Teuteu e ʻaʻahi kia kinautolu. Ko e ui ʻa e ʻOtua ia ʻoku taʻeʻaonga tatau. Ko hai kitautolu ke ui. ʻOku lea leʻo lahi pē mo pole, mei he kamataʻanga pē ki he kau tangata ni. ʻOku ʻohofia e siasi ʻi he ʻaho ni. Ka ko e fili ia tau ʻilo pē hono taaʻi, tau ʻilo pē hono ʻai. Ka ʻosi mai pē siasi ʻoku nāunau. Kole atu ʻo liʻaki e nāunau. Pea ʻoua naʻa tau hehema ngofua, ʻi he te mou mamata ki he ngaahi meʻa fakaʻofoʻofa. Ko e uō, ko e kakai te nau ʻaʻahi atu, kakai te nau hapai atu e paʻanga, te nau ʻatu meʻa, te nau hiki tautolu ki ʻolunga. Taimi ʻe tokanga ai, mālohi ʻo lotu, ʻofa ki he ʻEiki, tauhi kia Malia, kau māʻoniʻoni. Ko e ʻoua naʻa hikisia ai koe, ke fakapulipuli ʻa e hikisia ʻa e māmālie ki ai. Ke tau lea ʻaki pē ʻo fakahoko, ka ʻosi ʻalu ko hotau laumālie tautolu, paʻanga, koloa, ke hikisia fakalāngilangi fakamāmani. Mālō, ko e fale fakalotofale pē. Momona ia e ui taʻeʻaonga tatau. Faki mautolu, fiemaʻu kakai ke māʻoniʻoni. Muʻa ʻasi ia ki, ʻasi ia ki maʻu. Ipon, mālō e. ʻAlu ia. Mai pē tuʻu kehekehe ko ʻaʻahi ai fetaulaki mo homou fāmili. Sio ʻoku nau fiefia, nau look forward ki hoʻomou fanongo, ka ko e kamata pē. Hanga fakafiefia ʻuluaki ʻa e ʻOtua, ʻa ho ʻEiki, tōnunga ki ho fatu. Ke toki ua e fiefia ai, kapau kei moʻui homou mātuʻa, Tapa ni nai ko moʻoni, lea. Pekia ni. Ka nau kaunga ke nofo kimoutolu. Hoko pē fononga. Toto loto mei he tāpisipi. Nau tuku mai ʻenau kei ui. Nau mai hūfaki ʻetau mātuʻa mei he. ʻOfa lahi atu pē kimoutolu. Ui pē kuo māmālie pē ʻetau ouau ʻe Tokonaki. Fai ha ʻoku malu pō. Pia, kei ʻomai pē fānau tama. Nau loto mei Taki mo e Aka. Motu mamaʻo. Ko e toko ua eni. Ko Kakala, Hahake, Apa. Pakoloa, Ufi. Ufi mo te Fifita. Mālō Fifita kātaki. Loto. Toma eni ua. Ē? Pala. ʻAtu seminālio, te fia. Talanoaʻi maʻu pē kau Tonga. Ē? Tō nau ʻulungaanga lelei seminālio. Nau fetāngi, nau faʻē, nau fakapongipongi, ʻalu pasi ʻi he, nau toki fetaulaki ai, ko kuna pē ki ai. Ka pehē meʻaʻofa ko maʻu. Māfana, te tapa, te tāpule. Hono ai taimi tau fai māʻoni ai fatongia. Toe ʻofa moʻoni ai kitautolu kakai. Ka hoko e. Ka moʻoni e pole ia. Ia. Ia akonaki. Lōloa, fai kimoutolu. Ko e tau fakaʻosi pē. Ia meʻa lelei ʻapi. Lotu pē. Tāpuaki mālō e mai fānau houʻeiki. ʻAtu kāinga foʻou mo tokolahi. Mahino ia ʻoku mahuʻinga e fatongia hoʻomou fānau ko eni. Mālō ʻaupito. Tui pē ki ai pē. Kei kī mai pē ko Kāsio. Māfana e. Ongoʻi ai ui. Tui ke tāpuaki ʻa kitautolu. Fai pē ʻetau lotu. Tuʻa mai pē ʻetau kiʻi hiva fai tapu. Kupu ʻe taha. Tau fakaʻosi ʻetau lotu. Ko e fai Tamai, e ʻAlo, Laumālie Māʻoniʻoni. Siʻoto Malia, ke mou e kalāsia, pea ko e ʻEiki, ke monūʻia koe ʻi he fefine kotoa pē, ke fai tāpuekina e fua ho manava ko Sēsū. Sangata Malia, Faʻē ʻa e ʻOtua, ʻofa mai kiate kimautolu angahala. Siʻoto Malia, ke mou e kalāsia, pea ko e ʻEiki, ke monūʻia koe ʻi he fefine kotoa pē, ke fai tāpuekina e fua ho manava ko Sēsū. Sangata Malia, Faʻē ʻa e ʻOtua, ʻofa mai kiate kimautolu angahala. Siʻoto Malia, ke mou e kalāsia, pea ko e ʻEiki, ke monūʻia koe ʻi he fefine kotoa pē, fai tāpuekina e fua ho manava ko Sēsū. Sangata Malia, Faʻē ʻa e ʻOtua, ʻofa mai kiate kimautolu angahala. Kolōlia ki he Tamai, pea mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻI hono kamataʻanga, pea mo e kolōlia ʻi muʻa, mo e kolōlia he ʻaho ni, mo e ʻaho kotoa pē kae ngata. ʻĀmeni. ʻE maʻu toputapu ko Sēsū. Ke ʻaloʻofa mai. ʻE maʻu toputapu ko Sēsū. Ke ʻaloʻofa mai. ʻE maʻu toputapu ko Sēsū. Ke ʻaloʻofa mai. Malia, ko e ʻuluaki ʻo e kakai angahala. Ke hūfia kimautolu. Sangata Sōsepo. Ke hūfia kimautolu. Sangata Petelo Sāmiuele. Ke hūfia kimautolu. Sangata ʻAnitelū. Ke hūfia kimautolu. ʻEiki ē, ke ke ʻaloʻofa mai. ʻAloʻofa mai kiate kimautolu. ʻAloʻofa kiate kinautolu kuo nau pekia ke nau maʻu ʻa e fiemālie. ʻĀmeni. ʻOange ʻa e ʻafio ʻiate kimoutolu ʻa e ʻEiki. Ke hifo mai e tāpuaki ʻa e ʻOtua Māfimafi, ko e Tamai mo e ʻAlo, Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĀmeni. Ola pē ki hena ʻata ki tā, ē? Naʻe haʻu e tama lelei. Ko e tapa ko e tapa i tā pē. Ka meʻa pē tō kau tama ʻi tuʻa. Tulou. Tulou. Tama na tō te kai pē ki tama. Mani. Fakalahi anga tuʻa ia. Siʻisiʻi tama ʻaku. Tulou atu pē. Tuʻu mai sa siʻi ka ta. Tuʻa pē siʻi. Sai pē ke. ʻOku fanongo kotoa pē ki hoku sangatoa ʻanenai. Taha, ua, tolu. Fakaʻosi. Taha, ua, tolu. Taha, ua, tolu. Smile, Joe. Joe. Sēmote. ʻIo. Ko ia. ʻIo. Lotu mai pē. ʻIo. Ko eni tuʻa. Siʻi fai fatongia pē tuʻa. ʻOfa atu. ʻIo, ʻio. Taha, ua, tolu. Taha, ua, tolu. Mālō. Fakaʻosi, fakaʻosi. ʻIo. Ko ena live stream ē, te kau. Taha, ua, tolu. Mālō. Taha, ua, tolu. Taha, Ua, tolu. Taha, ua, tolu. Sai ke nau ofiofi ki he Kāpinali. ʻOmai, okay. ʻOmai. Nice. ʻIo. Yep. You want me to come and send you all the pictures? Yeah. Okay, we'll see you at the house. Okay. ʻE ua tau ʻalu ki Pasifika. Okay. ʻIo. Kiʻi ʻai pē ko ia ko tau toki. Lauesi. Sai pē ko mou lai tā, te u ʻalu ʻo ʻave ki ai. ʻIo. Kau tā fasi pē ka meʻa tangataʻeiki ʻo mālōlō. ʻIo. Taha. Kati Aliani ia. ʻIo. Sai, mālō. Mālō. Kau. Mausia. Mausia. ʻE Caritas. Ko Liliani, ko Taiana. Taiana ia ko Taiana. Sister ia. Ko ena kiʻi sitaha. Ko ena kiʻi sitaha mai mo kisi. Mafu. Tō ako. Taiana. ʻIo, ʻio. ʻIo, mālō, mālō. Kei fai pē ka ʻalu hake kiʻi pusiaki. Ke fai e fakahaka, fakahaka pē. Fakahaka pē. Kumuʻi. Tena ʻe te ʻuliʻuli ia Teliana. Ke tonaki. Ke nofo lau mai. Ke nofo ko tō ako, ko ako. ʻIo. ʻO vale sio ki ai. Te ʻalu. ʻIo. Mo e, te mau. ʻOsi pē fanofo ko e ō, ke ō, ke ō. Sai.